Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mukoza kunditchulanso kuti mzukulu ana Njayiko olo kungoti Njayiko kungoti muli bwanji Njayiko mwatilemekeza kwambiri tikulandireni inu amene muli ku Malawi and around the world, whether you are in California, kaya muli ku Lubumbashi, kaya muli ku Msanje, ngakhale anzathu akulikoma Ireland timayiwala nthawi zambiri anthu akulikoma ndi Malawi ndithu anzathu akulikoma tikulandireni tinda anthu ambiri amene nthawi ngati imeneyi amabwera pa mafoni awo komanso pa television kuti tikambirane komanso aonere program imeneyi. Ndine Brian Banda monga ndanena kale ndili ndi kodi mwana ndina bishop wa archbishop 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 kuna makhala pa cathedral ende nino ndi diocese iyi bwana siza masewera tinafika mwepo kifuka archbishop amakhala pa archdiocese ndeba nopa mwasiyali tikuimba belu ya ndi belu ya belu maimba ndine aitu auchenga anyuto kambala ananena kuti mukoneka kuti mukuvutika kwa apatsa ntchito ansisha amene achakhale oimba belu sizingatheke akambala kunama akambala pano pamene akhala pano lokwafusa overa one kuti pamene mwakhala tatu apita azimba belu ndi ndani ndinu yenchi yukukhalani so ntchito imeneyi banje atu lembani anthu ma message tiwerenge pa ujeni pa Facebook kuti kuonera kuti patatu mwakhala pamene azimba belu ndi ndani anthu avote vota na amene mukuvera program amene aliyesa kuti ali pakatiyo tikulandireni alembi athu pa cathedral koma 2026 ulembi tisintha munthu ngakhale mulembi chaka chonse iya mbona ngati inu mukhale mulembi ine ndikhala archbishop afumu ayibebelu onayesa imbako bebe muzimbana muzisinthana kumene kwa wakulu ndine pano wakulu ndine pano yeti zindana sakuzeni iyayi sitamwakambilana kuti kodi belu tizimba wiki mutikambirani fa ogawo uthenga ndine ndi pano pa chief akuimba belu ndani ndi pano pa kuimba ndani ayimba ndiya belu simunakhalepo so akutipatsira programu yemadzulo ano ndi Ceres Enterprise. Sally's Enterprise is offering an incredible 18 days of Christmas savings from 15th to 31st of December 2025. Enjoy up to 15% off on a range of top quality products, including the iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy A17 5G, Redmi Note 14 Pro, Apple USB-C 20W power adapter, Apple USB-C to lightning cable, and Samsung 25-watt PD adapter with 3 pins. This is the biggest Christmas savings ever. Terms and conditions apply. Merry Christmas and a Happy New Year from Sally's Enterprise, your go-to suppliers of stationery and electronics. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Programu hii ya Times programu ya Horticulture ndi mphamvu kwambiri ndipo ife ngati television timakhala ndi kuzindikira kuti tiyeneranso kupereka ulemu kwa ma president onse amene takhala nawo tidamba nangwazi kuti tidamba nangwazi timapatsa ulemu angwazi timapatsa ulemu abakiri amalemu pingu komanso atachoka pingu kunabwera Joyce Banda kutabwera Joyce Banda apita mcharika achakwera bwera sapita so timapereka ulemu. We have never come here kuti wina wake tisamulemekeze kufunika kwake kukotero nkotani ndiyambe ndinu alembi ayi tiyambe ndikunena kuti ntchito yathu ndiyovuta sungasangalatse wina aliyense ndipo zimakhalapo nthawi imene anthu amatipanga misunderstand kuti femwe tukamba zina iwo anthu aona motero
koma chinthu chimodzi chimafuna kuti tingolimbikisana Malawi nchonena kuti titausemphana maganizo pa nkhani za ndale ndi pa nkhani zina, koma nthawi zonse tivomere kuti anthu amene ali asogoleratu ndi asogoleratu basi. Ndipo kwa inu amene mmapemphera mmadziwa zona kuti usogolere umapasidwa ndi Mulungu. So wina aliyense amene anakhalapo msogolere mdziko muno kuyambira malemu akamuzu aja tayenera kuapasa ulemu ndithu, his legacy must be respected. That does not mean kuti tigwirizana ndi zina zonse zimene ankapanga iwo, koma we still give him the respect kuti anali msogolero woyamba wa dziko lino. Ndipo titokambaso zinthu zina zambiri zimene tingathe kuzitchula that are attached to his legacy as a leader. Of course ma challenges analipo. Similarly atachoka talowa multi-party democracy ma 94 nkuzalowa Abakili Muluzi nawonso chimodzimodzi. Pali zinthu zambiri zimene tingathe kunena kuti izitu koma anayesera chair. Komanso tikudziwa kuti panalinso ma challenges in his leadership, but we give them the respect and the excellence ndithu anali president wa dziko lino 2 terms for that matter. Kenaka uchoka pamenepo ndikumabwera sopano kwa Bingu Malemuso. So far we have 2 presidents who are former presidents amene ali dead. Ndikuti akamuzu panda komanso Mutharika Bingu. Ndiye iwonso chimodzimodzi Bingu ali ndi legacy yawo zina zambiri zabwino. Komanso zilipo zina zimene anthu amawadandaula. But when we look back at his legacy, timapereka ulemu. Kuchoka pa iwo panazabwera sopano Mai Joyce Banda amene nthawi imeneyoyo anali munthu wachiwiri wamkazi kukhala president mu Africa after ucha Mai Salifa. Yeah, so analandira ulemu not just at Malawi level koma ngakhalenso at international level kuti kodi nzimayi wachigwira chinthucha. Ndipo anakhala president wa dziko lino zaka zonse ziwiri 2012 mpaka na 2014 she was president of this country. Ndipo akupasidwa ulemu wawo iwo ngati excellence nthawi imeneyo ngati president wa dziko lino. Panalinso zinthu zina zimene anapanga zoti very prominent zoti anthu amatha kuzitchula kuti izo zidachitika nthawi ya Joyce Banda. Panalinso zinthu zina zimene anthu amazidandaula akaziona. Similarly, we move to that ndikuzabwera mpaka na Arthur Peter Mutharika, a professor, first term of office imene anagwira chimodzimodzi nawonso timawapasa ulemu for being a former president of this country. Ndipo nawonso pazilipo zinthu zina zimene APM tanapanga izi ma challenges awonso analipo. Kuchoka pamenepo nkubwera kwa Achakwera ayi ndithu nawonso amene achoka kumene. So our memories are very fresh in terms of udindo wa usogolero wawo. So pali zina zoti timaziona kuti Achakwera koma sikuti anthu timagwirizana mwina nawo zonse zimene zinkachitika the concerns kuti koma izi ndizi he could have done better. Similarly pano tili ndi abwereranso Peter Mutharika nawonso akamazamaliza it's the same thing. I'm sure tizakamba zinthu zina zabwino zinatamba kuziona kale komanso pakhala ena ma challenges umene ndimene umakhalira usogolere. So just to emphasize kunena kuti whether timakhala ndi zosusana zotani koma asogolere athu kwambira amene akhalako kumbuyo kumpaka na pano timayenera kuwalemekeza because those are God ordained leaders for this country. Ndipo tayenera kuwapasa ulemerero wawo. Ine mwina ndiyang'ane kwa ma titles awo amene akhala mwina anthu akuwachita associate with ndi zikhoza kutheka kuti mwina ma titles ena sanali abwino. Mwina tikayang'ana akamuzu Banda tinkati mkango ngwasi, yes. So he's not around. If he was, would have said kuti munakakonda mutamachiridwa ndi title yake, kuchoka pamene kunabwera Abakili a chair. Tikati a chair nziko munomu anthu amaziwa and he wants amakondwera. Yes, amaziwa chair Abakili Muluzi. Kuchoka a chair awo kunazabwera Bingu amene anazatenga so ngwazi anana kuti ndikhala ngwazi ena amati Mose Walero. Yes, so he's not around nzovuta komano ndikhulupira kuafusa andani Muluzi. The best title that best describes you, is it a chair? I believe mwina akuza kuyanga. Then atachoka malemu Bingu atatisiya panabwera Mai Joyce Banda amene ambiri mwina amati amayi masteni now ena nkati mwina abiti, so I think zabiti so samakondwera nazo utazikhanga kuti abiti mtira samakondwera. So iwaja ndekuti pamataito amene ali befitting kwa iwo ndekuti ndi amayi. Okay. Amayi mwanyadira anthu ena amati masteni. So I think masteni yo akozokhala kuti mna she's comfortable with. Kuchoka pamenepo kunabwerano andaniso Peter Mutharika amene ati adadi. Anthu akati adadi nziko muno timaziwa kuti ndoti we talking of Peter Mutharika.
achabwera mutaundithandiza I don't know kuti Dr. Laz Dr. Laz amati Dr. Laz aha Dr. Laz wa Arsenal amakonda Dr. Laz Dr. Laz Arsenal anali ndi jezi Arsenal yolemba kumbuyo ku Dr. Laz you know adakhala president I remember nthawi inake komatu kaponya kamene kajamana kuti kaka musamakaponye kweni chifukwa choti ngati president samaone kuti ndikusupport Arsenal pena kamapungudwa nawo anazamba kubisala koma iye ndi maganaza zathu ndi guna zathu then pano abwereraso ndani adatiwa no mane azama titles kuti ndizofunikira kuti mwina kwa amene ali moyo kwafusa title yabwino nditiyo kuti samakhale ngati ikumveka monyazisa azikhala kuti nawonso akusangalira nawo so I think nkafukufuku amaoneka kuti kwanena maibanda kuti abiti sizimasangalasa so therefore it is important to know kuti tiziti amayi no her excellency Dr. Joyce Hilda Banda yes nangasini ni mapangano kuti inumati njayiko ine kundichula njayiko ndi matene yeah so that's why kuti siku ina ino muzachula zinthu zina lina yake kuti ambwenu nzakuzanili hayi imene ambwenu na sathamani kuti anthu ochokera kuchitumbuka kundachina mbwenu imene ndisinaive amati ambwenu ndoti basi ine sinaive iya ndikunena kuti generally kama veka mwachipongwepongwe ndinena kuti sindazimva ndi mazimva mina nzakwanu konko muli ni mwayi kuti moyo mwanu mwazimva so kutchula pena munthu ngati choncho anthu amasasangala so sometimes it's good to be sensitive kuma titles to make sure kuti they are sitting well ndi mwene wake ucha yes I think that was the point chabwino tikatero sitamaliza nkhani atayimaliza kapena inu yomwe imaliza bwanji hayi palibe sokumaliza kuni konse kunena kuti kunena kwake nkunena kuti anthuwo mwina atiuze kuti tikanena kuti Dr. Laz kuti ndiye kuti amakhumudwa tikanena kuti acheya koma ndikukhulupirira kuti ndikanena kuti acheya I don't think angakhumudwe ineyo ndatchula abakiri acheya many times so where mwina sitinganene bwino sichipongwe yayi nkulako kwenkho no that's why nimana kuti example imene I was gonna give ndio kuti yo abiti doesn't like that so I think Her Excellency Madam Joyce Banda amayi itadutsa kapena muli mouse hayi ndithu acha bwino nkhani zathu za lero nziwiri tifotokozereni nkhani zathu za lero ino alembi nkhani ziwiri yoyamba ndi nkhani ya AIP kale timati AIP pano tikuti FISIP ena sakudziwa kuti pali kusintha ndithu kale timati affordable input program pano tikuti farm input subsidy program FISIP koma concept yake ndi imodzi chimene chachitika nchonena kuti angosintha zina ndi zina kuti Malawi azithandizikabe kugula kapena kuti kupeza zipangizo za ulimi mosikirapo makamaka ulendo uno akamba kwambiri nkhani ya fertilizer ndiye tikufunsana kunena kuti kodi AIP imene poti zikuoneka kuti mabomawa avomereza khanga takugwirizana kuti chipitirire chinthuchi kodi pamene chikupitirira chinthuchi kodi asinthe mwina motani kuti asapange ma mistakes amene ankapanga anzawo chifukwa nthawi zina ndi bwino mukamayamba kumaona kuti kodi anzathu adapunthwa pati ncholinga chonena kuti inunso musapunthwe pomwepo chifukwa aboma akapunthwa titapunthwe tonsefa Malawi ndiye ife tifuna kuti tichione kunena kuti kodi AIP inkachita bwino pati ndipo pamene mwina ikulephera ndi pati komanso mene yayambira FISIP kuti mwina ndi ma areas ati amene tinganene kuti zinthu zili bwino komanso ma areas amene tinganene kuti apa taona nipo so kwambiri topic yathu yamba ikhala imeneyo ndipo topic yachiwiri ayi ndio khuzana ndi kodi chakachi tuchimaliza bwanji ngati dziko what are the issues to reflect as a nation ine makhulupirira kuti munthu wanzeru umayenera kuti ukamaliza ntchito ukapena ukamamaliza ndime ndi nthawi imene umakakhala pansi kakhale siku umapita ku nyumba ukakhala and reflect mene siku lako linalili kumaona kuti koma pakuti paja mwinaso nthawi zina mata koma kuti jasina muyankhule bwino following day nkupita ukabebesa kuti achimwe sina kuyankhuleni bwino ine muona ngati munthu wanzeru ndipo dziko lino titamakhala ndi that principle yomakhala pansi ngati dziko ndikupanga reflect mmene tachitira ndikupanga ziganizo zina popanga improve chimene tinali dzulo ncholinga chonena kuti lero ndi mawa tikhale much better than before I believe we can be a better country so pamene tikumaliza chaka cha 2025 what can we reflect on as a country komanso ni nthawi inoti ya Christmas zochitika ndi mbwe kuli Christmas ikubwera New Year pamwamba pache mkatimu munachina Boxing Day kodi ifeyo ngati dziko
tikondwere motani. We are not here to dictate kunena kuti yayi musitere samsatere koma makhala kakhalidwe kena kamene ngati dziko apa tayenera ndi tikumazuzulana komanso kumalimbikisana kuti ifeyo as a responsible country, as responsible citizens ayi pali zinthu zina tayenera kumapewa. Yeah, ngeti yambire ndinu nomwe poti muli mbwalo alembi athu ikuyenda bwanji mwati ndifisibe tsopano. Yeah, fisibe. AIB inali ya MCP. Yes. It was official kuti adasintha. Yes, amfumu pano basi inu mukutena za AIB ankhada pakuti munena chani. Okay. Azingoziwa kuti koma ndifisibe is called now Farm Input Subsidy Program. Okay. Yes, mina nenera alembi Moyama. concept yake hayi siti inu munafusa kuti mangothandiza kuti dasintha ndithu moti pano ndifisibe. Chabwino. Yes. Ikuyenda bwanji. Yeah, fisibe imeneyi ife chimene tidachita nchonena kuti ndipo tingwawuzana kunena kuti pamakhala ma subjects ena amene amakhala very technical in nature. Ife timathandizira kupanga sokonzati tikamakonzekera program yathu anthu akadalo osiyanasiyana pa nkhani zosiyanasiyanaso. So tinayimba phone kumuimbira kaswiri mmodzi pa nkhani zimenezi zaulimi ndipo panali zinthu zingapo zimene anayankha in writing zimene muona ngati kuti mwina tiziwerenge kenaka we take it from there. Amakamba nkhani ya ma successes motere kuti poyamba pali blocking system. Aonena kuti cases of beneficiaries spending nights at fertilizer depots have reduced. Beneficiaries are accessing the inputs in blocks, hence no or reduced cases of spending nights at the depots. Ndithu mwina tomathandawuzirana Amakhala gulu. Mamoda zikhanga ngati kupanga deal ndi mmodzi. Ndamabwera ndithu amatengana ngati area ina ake kubwera ngati gulu musokuzana ndi amfumu awo. Amfumu mabanga identify kuti awa ndi awa amakhala kuti akhuma list. Okay. Kuti alisadziona kuti oda abanda wadi ndi awa. Okay. Ndezimezi. Moto mix yonse ingobwera nthawi imodzi. Yanguko chikiu ndazikafika mekuchana makhanga ndi lero nakuonena kuti lachiwiri thukoloko penda viwi vile tatengana pa group athu baja ndio kuti fast kwenda tatu Jaiko village kwele mmawa. Chunga family ilo wena ali mudzi kodiwo alipo panda mudzi ino kodi si mufuna mpala mwaso ndakwatunga ubirani ile zina la kumuzi kwathu ndikuza ndichisisi ndi mngoni wawo. Chifukwa kuti zachingoni zimene mapanga akugo anthu ena mati kumasawa ndi mngoni wawo kuti powa bwachi ndi mngoni wawo ndi ana kunyumbako wauza kuti village yanu mngoni wawo zinacho chofutira ndiye kuti pawani pano mukamboliza beru zina lanu ndi mngoni wawo. ulembi ulembi akhala emeritus mangoni wawo ulembi ubwera ayi kwa ino abuyesa kulimba beru mufula musokonza abantu ngoni wawo kuyambira pawani January ngoni wawo afuna ndipereke chisisi kwa mara yena kwina so ataoneka chisisi ndi ana anga mazwa ana masiku anowa maina ngati amene wankamwamu kwana ngati akwavuta nena kuti ana amene wakuta aphunzire sanga nayi ngati password ya wifi kuti alowe mu wifi aina kuti ataipe ngoni wawo ndio pesa kuti anaja ayi ndithu basa muna kuyankhula kucheza apitire ndi mngoni wawo panopo ausewa akudziwa mwafoti ndaulula ukasintha pa yes akunena kuti chifukwa cha blocking system imene anena ankhwenda vivi anthu sakumagona kumadima chikucha kapena kuti kumalo umene akuperekera zipangizozi mmene timachitira kale. So that is a success. Komanso fast access of fertilizer in hard to reach areas and areas that receive rains a bit earlier as compared to last year. These areas have been prioritized. So pamakhala madera ena onera kuti mwina pesa kasonera kuti chifukwa cha mayendedwe ndi kumene ali malo pesa zoti ngati chaka chatha zimavutirapo kuti mwina fertilizer ucha kapena zipangizo zikafikira madera amenewo. Ndakunena kuti kuma this time around zikuoneka ngati kuti anapanga prioritize asiyakale malo ena amene azoti wasativuta koma malo amene ali ovuta kuti kufikirako apanga prioritize. Chachitatu at vendor presence. New system has been initiated. This system encourages physical presence of the real beneficiaries. No recommendations from chiefs is allowed. So if a beneficiary wants to sell inputs, then it should be after purchasing. Muna mungo funa kuzela. Ndekuti mweni wanga amene afuna kulanda fertilizer yamakhalapo ndikulandira akayi fertilizer. Kuyamba baja zimango khanga ndizokuti dzina lake lilipo fertilizer uyu. Okay. Ndekumakhala kugulisana koma this time around ngati yofuna kugulisa ukwena upite utakhala kuti ndi osokoneza eti umaina kuti upitebe ukalandire
walandira akuziwa kuti beneficiary njayiko walandira tampasa m'manja mwace zimene ukuchita kusawiruzika umene ukuchita kukwati mphulupulu ndi zako koma system ikuonesa kuti akupasa iweyo as opposed before yomangopanga fuka kumudzi ku anayika nkhalamba ndithu Yes. mmene kungogwirizana naye futi mmene akunena kuti kaya ikulwala ibwere yes kuti azayione physically ananjayiko ndi awa so imene ikuthandizana kudula zija zomana kuti aningo atengera kozo sakafika sakafika zona ndiye apaso pakukambidwa nkhani ya open forum beneficial identification imene munena kuti this has partly brought in a notion of transparency and accountability. Though some chiefs and agriculture officers have taken advantage of that. Koma kuti nkhani yomwe yonena kuti panopo mumachita kudziwa zoti wakuti walandira tikamati njayiko nduyu siwina ayi ndi paliso ma challenges amene aona nzathu akaswira agriculture akuti challenge number 1 inputs availability akuti after 5 weeks we are below 40% redemption rate agronomically kumbali ya zaulimi ndekuti that's not good. Farmers will not use the inputs prudently. Possible cases of selling are also high. Ndiye kuti mwina mchichewa pamenepo tinene kuti pamene tili wiki number 5 milungu 5 atayamba ntchitoyi ndiye kuti tili pa 40%. Ndiye kuti ngati amayenera kulandira anthu 10 panopo tili anthu 4 amene alandira. Ndiyo anthu 6 na amene sanalandire. Nda kuti zimenezi zikhala zovutirapo kumbali ya ulimi kulimitu ndi nkhani ya nthawi. Fundo yachiwiri corruption. Chiefs and agriculture officers have taken advantage of the open forum policy to insert their names on the beneficiary list. Nda kuti ndithu kuoneka ngati kuti mafumu ena komanso anzathu azaulimi ena atu akumatengerapo mwayi ndikumayikapo mayina ena pa beneficiary list pacha olo iweni olomazikapo iweniwo exactly mana kuti pano ndamva kuti Minister of Local Government has given a directive kuti kwa ma district councillors ma DC kuti onse ogwira ntchito mboma ma civil servants amene adali pa ndandanda amenewo achotsedwe ifanira kuti kwina anayika analandira kale ndawo zokakabwezi komanso pamene anduna azamalimidwe Rosa Mbilizi anapanga press briefing anakambapo zina zonena kuti tapeza ndithu mayina osochuluka ama civil servants anthu amene samayenera kuti atani akhale pa ndandanda umenewo. Ndipo mfundo ina yachitatu akuti poor seed redemption rate due to high seed top up amounts. Farmers are shunning away from excess seed, hence defeating the whole purpose of agriculture productivity. For us to harvest more, we need good seed, good fertilizer, good rains, and good management. So if one factor fails, then we can't harvest more. Mwina kufotokozera kwake nkonena kuti panopo bomali kuzera mndondomeko imene ya fisipo akuika kwambiri masomphenya chidwi chawo kwambiri kunkhani ya fertilizer. So chimene chikuchitika nchonena kuti achitako inde subsidize ku mbewu koma mbewu zidakali zodulirapo ndiye anthu akumadandaula kuti mbewu 5 kg mpaka na 75,000 hands chakuti ndiye zimene zikumachitika nzonena kuti upeza kuti alimi acha sakugulaso mbewu zabwino zija za masiku ano zamakono akumatenga zakale zamakolo ndiye chimanga cha makolo chija chimakhalanso ndi vuto lake pa nkhani ya ulimi maka ndi masiku ano amene nthaka inachitira ndiye vuto limeneyo kumakhalapo kunena kuti mwina tidakapanganso njira ina yothandizanso kuti mwina mbewuzi kuti anthu azipanga access chifukwa fertilizer takumulandira koma ngati mbewu ili yolakwika ndiye kuti fertilizer mtathira imakhalabe kuti productivity is affected. So komalizira mawu akunena ndi amenewo kunena kuti imayenera kuti zinthu zonse mu ndandanda amenewo ziyende mbewu ikhale yabwino fertilizer akhalepo komanso mugwirise ntchito zonse komanso zinthu zichitike mu nthawi yake yoyenera. I think ndiyankhule motero. So mbewu ndiyodula pakadali pa mbewu ndiyodula no kungophera mphongo zimene amalankhula ngoni wawo ngoni wawo designate alumbira pa alembi kungophera mphongo zimene akunena alembi ndizokuti mbuyo mu takhati kuona zolakwika za ndondomeko imeneyi yakumana ndi zinthu zambiri wanzeru amayenera azidziwa kuti ngati nzangakulakwitsapo ine ndikazabwerapo ndizakuonza zimenezozo ndi cholinga chokuti tikamapanga ndondomeko imeneyi chimene timafuna kuti
dziko lathu likhale lozidalira pachakudya. That's why we are doing all this. If you look at the investment imene malo amene it's very huge, but the idea is that Malawi must be able to feed itself. Ndikukhala somwena ndi surplus nkumagulitsa kunja. Titakhala kuti tikupanga ndondomeko imene iyi mwabwinobwino ikhozadi kuti pasala zotsatira zimenezi. However, anthu anaona kuti mmene timapangira ndale zathu mdziko muno, chaka cha zisankho chizikhala chovuta kwambiri, chifukwa chokuti tinapanga chiganizo kuti masankho masiku ano tiziponya mu September. Now mu Septembamo tikamaponya makhala kuti boma limene lipo pamene populamba kupanga ndondomeko, fikira September. Ngati talichotsa ena aja akabwera atha kuzayang'ana mosiyana ndi imene ena aja alipo. So chaka chimene taponya chisankho ndondomeko imene iyi izikumana ndi zina zache, anthu atha kumvetsetsa. Going forward ndiwena kuti pamene tikukapanga chaka china yokuti anthu odakhala bwino maoffices mwathu tikudziwa kuti mavuto chifukwa patangoyang'anako mwina mbali imodzi yaku redemption kuti fertilizer utawafika akuyenda bwanji, koma kuyambirira nthawi yokugulira kuti fertilizer ujali mziko nthawi yanji, nthawi yoyamba kumpereka, zonsezo zimakhala ndi zimakakhuza zotsatira za ndondomeko imeneyi. So ndondomeko imeneyi ikakhala kuti ukumana ndi zokhomakhoma, izingokhalabe ndondomeko yomwe imene kutenga ndalama zambirimbiri koma anthu osamayiona zimene zikufunika. So maphunziro akwene azikhalapo, andi tikaphunzira tikamabweranso next year anthu azitha kukhutisidwa kuti taphunzira zimene tinalakwitsa, pano tikukonza ndi cholinga chokuti itibalire zimene tikufuna, because anthu amene amakakabira zimene zizi, believe you me, anaona kuti titakhala kuti tikuyipanga bwino ikhoza kutipasa zotsatira zabwino. Andi timapereka chitsanzo nthawi inake atayamba kuikokomeza kwambiri Malemu Bingwa Mutharika, ngakhale nthawi imene adakumana ndi anthu amene ankatsutsana nawo, koma iwana ankapereka zitsanzo kuti pa malo akulu choncho mukapezeka kuti magwisa ntchito ndondomeko ikupasani zokolola zoterozi. Andi nthawi imene yonso mvula idagwa bwino tidakolola bwino kwambiri, anthu onse amene ankachita makana anakhala kuti atsutsidwa chifukwa chokuti adayikapo pa mtima pawo kuti chimene chichi chifikira Malawi chitipase zimene tikufuna, chifukwa timafuna tikhale zokolola. So tikanena zina mavuto ngati amene tikunena ngati mbewuyo sitikuyipanga manage bwino tizipezekabe kuti sikutipasa zimene tikufuna, because anthu akumakhala omirizidwa kuti agulise mwina mbewu ya zokolola zimene akolola zija, pamene kagwidwe ntchito ka mbewu ya hybrid sitibwereza imene kuti muzikhala ndi ya fresh each time every time. Zina ndizi atakhala tikuzona mbuyo muja ku procurement kumakhala mavuto ambirimbiri, kuma logistics mavuto ambirimbiri kuti ziyenda apa ndizani. So zonsezi tikwena kuti ziunike bwinobwino kunena kuti tiyeni tizikonze. Pano panthu sitingayankhule kwambiri chifukwa chokuti anthu anabwera nthawi yochedwa akupanga tungoyang'ana mwachidwi chaka chamawa pakazakhala zolakwika. I think anthu tizayankhula mwamphamvu kwambiri pano pa tikupereka benefit of doubt kuti okay mwaitenga kuti inayambidwa ndi anthu ena ine mwabwera, zimene zingotiphunzitsa kuti ma projects ngati amene wawa asamakhale ndi ndale. Atakhala kuti amayenda bwinobwino, it will not affect anything even maboma atamasintha, because zikhala kuti ma programs amene akupanga unduna. So unduna sumakhala wandale, amakhala wandale amakhala ndunayo, koma ena onse aja amakhala kuti ndi machani ndi ma technocrats amene akugwira ntchito bwinobwino. Civil servant sakhala wachipani. Ayi, so tisamazilowese zimene zizi. So even ka boma la sinta preparation ndi yabwinobwino chani, koma chifukwa chokuti anthu amati amakasuzumirako kumapanga chifukwa chake ena akabwera amaza izi zimenda bwanji chifukwa mwina amatha kukaona zina zake zoti zikupakani inuyo zimene sizanu. So chaka chamawa I think all eyes are going to be nanga ma civil servant amene amavala salusa chipani amapangiranji zimene chafuse iwo amapangiranji chifukwa tuna kuti civil servant sawina kukhala wachipani. Koda tulankhani nasapanga chipani atulankhani nasapanga chipani amapanga yetu tete ambire kwathu zona chifukwa chana tulankhani ina kama panga chipani simunaona tulankhani atavala mabaleta amusatero mfumu tulankhani mpaka baleta mtulankhani wamwene kuzipa kapaka penti mpaka mukomiti ya chipani tulankhani ndiye mpaka mukomiti titsamangire kwambiri kwanza tuti yambe mkati mwathu zona muli atulankhani ena machita kudabwa kuti tulankhani ndithu chipakira mwamba icho ndikupeleka masai zona Victoria afford Victoria tulankhani alicho zona nyimbo ya ujeri keke alicho jamwe imene akuvina keke tulankhani ocha bwino kuti apiri zukhala bwanji. So anthu ufe ndife andali tisanamizire tonsefe moti awa ali chipani chawo ine chipani changa inonso munacho changa
koma sitimafuna tizibweresa ntchito zathu. Tikabweresa mu ntchito mwathu kumapezeka kuti pali zinthu zina zimene tikupanga kumakhala ngati ifeyo ndi agent wa chipani uja ndetasokoneza kuti boma kusintha pakampani ponse kuti achokani. yes kapena kumapweteka anzanu chifukwa nda chipani chino ndi anzanu aja kumadikira kuti atheni athuso ibwera akawina amene amasapota amene aja ndi even kupasana mipando tikadakhala professional tikadakhala professional kaya civil servants kandi kutola nkhaniku boma kusintha sibweza anthu amaopi yani koma umaziwa sono mapanga ngati zimene zimenazo sikuti bwezi umwe kumana ndi mavuto mwina amene uzokumana nazo boma kungosintha chimene chilicho boma kungosintha chimene chilicho amaziwiratu amaziwiratu maine anthu amapemphereratu chifi kunali magulu awiri ena lomwelo lipitirire na ligwe lachakwera lachakwera likanapitirira anali pa anthu ena ake bwezi pano pabe adakapanga bezi pana mapanga okay chabwino mokuti mmene limagwa mujano zosatira atazaziwa ifa yakamaphupha ena okay koma atazaziwa kuti shage muyagona ena anazichoseratu okha ntchito adangosiya upita esana pite kwa yona inu even anthu ochokera ku maembasi inu simaona zoona munthu wa ku embassy kuti limbi yafika pamene pali zoona you know so this is the CA kani munthu uziinvestisa ntchito yako that's why ndikunena kuti ife tinavota sikuti ife tinavota panali ma independent janja timavotera nafe sozala tinali maiki koma zimezi sitingama zibwirise mprogramu munomo kuti zichita kuoneka kuti azitigawaniza kuti UDF amuna ndife nkumba inde tasokoneza ntchito tikabwera pano tigwire ntchito imene ipo investisa malamulo ache kodi ntchito yathu timayenera tigwire bwanji tikamakapanga zimene zozo in our private life nafeso ndife anthu that's why even asilikali amavota apolisi amavota koma ungamapezeka kuti nsilikali mpaka na chala mwamba kapena uje kwacha chief ame komanda afike kuje ku barracks kucha kwacha anthu adabwa kuti mwafulimbi afika pamene so tizimvesesa kuti anthu ndi amapanga zandale koma pali ntchito zina so ngati kufuna zimene zozo siya imene yoyo ukapite ino kumene umachita kupanga zimene zomoyera kuti uyu ndi wandale wayimano kuti uyu kayano ndi mala chitira abanku ataona kuti tufuna ndipite ku DPP sada adesa even ndakha panoba abanku kwabwinira kubala tidauza ati akwangulani phiri muzika panga chala mwamba ndi abanku kwa mapanga chala mwamba zituzi timaziona chala mwamba chala palibe anayankhula nawo chifukwa adale asankha ndakakhala ndani saka dapangira chala mwamba pa ali panopa mfumu sizingatheke so kumaziwa kuti ngati zimene ndasankhasi apapa ndichokepo sindingamapange zimene zindili mu position imene zoona twamfu ndeli kasintha boma ungochoka wekha umaziwiratu nanga si anthu amazitengera pa mpongo ndipo mpongo ufuna kuonjezera epitirizani tili ku National Talent Center kuli Longwe vena maimba mafoni kuti kodi mukuti dashboard kuti bwana zoona kodi zativute zoona tipakire mau amene mafuna ndigwire amene chabwino tipakire sono akunenayi ndi munthu onena kuti ndi wankulu mboma akunena kuti tipakire kutanthauza kuti iyeyo akuchita kudziwa zonena kuti ntchito yakeyo kungoti boma lasintha iyeso ntchito yake yata ndiye zimene tikunenazi now kuchita connect ndi topic chatimanena tonena kuti pamakhala zinthu zina zimene ntchito yake ndichofuna kutumikira Malawi program imene ilipo tukamba za FCP kandi AIP ena katika yachani zonse zofuna kutumikira Malawi sizimayenera kuti mpaka na chiprogram chichite kuti mpaka na kugwera tukutani koma ife tonena kuti timakhala andale aja amakhala kuti achigwira kwambiri komanso anthu ena alowesapo ma interest awo ndifa yake umapezeka kuti tikamasintha boma zinthu zija zimakhala affected. It's not supposed to be like that. Chifukwa ogulitsa fertilizer awo amakhala pamayenera kuti kupanda kutenga bwino amasintha. Yeah. You understand it? Yes. Kayande ma transporter. Yes. Ali achatu adala achikale chako. Uchatu silinga kulephera kuti ne fertilizer alikale nziko muno. Aliwe silinga gule. Uja mwana wako uja mwana wako mwewo. Nanga si anthu aja panthawi. Fertilizer alikale nziko muno. Koma ano akukhaulisa chifukwa zimene umapangira iweyo. Chamafuna kumadamika. Chifukwa chief business usamairo wesendali. The moment business yako yakusatira kundali. Abwana ndi kuti uziwe kuti pala anthu ena ake amene sazakhulupirira amene amadana ndi kumene uliko so ukakhala kuti ndi wa business uziziwa zimezizi kuti business yanga isamakhale amakaka so that wina aliyense Malawi wina aliyense azikhutisidwa kukhosi kwake kuti atha kuzapanga business chifukwa business yako siyandali koma ukachita kuonetsera kuti ine ndili mbali yako
nthawi imeneyo amene ali kumene kokakhala kuti ali mumphafu ande umatakata bwana makontrakt osamakhalamo ndatha amakuyang'ana ikangosintha amayamba kupha iweyo kuthyola mutu chifukwa choti anthu tinaziwa muone nkhani yonena kuti kodi zipani za ndale ndalama zimazitenga kuti imavuta kunena because nkhani zake zimakhala zimene kuli zomwe tamaziwa kuti uyu akapitirira kutani uyu akapita kulisa fertilizer azitenga makaapasawo ativuta so anthu andale mmene amapangira ndale zake zimakhala kuti amene tithani nawo asazatipingeso yake asadzukeso akakhala opposition athere kongo mokuti opposition kuja anthu amakhala kudya masamu tingabwererenso bwanji boma sizopheka bwana kubwera mboma ndakuti kwinako mukuyenera kuti muzionesa kuti inuyo kumene kujaku mukuziwa zimene mufuna mupange kwinako mukupemphera kuti awo aziphonyesa okay chifukwa wakapanda kuphonyesa mukhala komweko. What happened here is a true example of how things change. Ndimafuna kupereka chisanzo china. Munthawi ya ulamuliro wa UDF kunali nduna imodzi yoziwika bwino malemu Aleke Banda amene anakhazikitsa kampani yawo ya The Nation. Kwa amene sadziwa Aleke Banda anakhalapo ndithu pano pa Times kalero nthawi yakamuzi. But anyways anayambisa kampani yawo The Nation. Ndi yo ndi minister mboma Nation yamba sono kutibula kumalemba zinthu mabomba ozuzula boma. Ndi anthu kumafusa kuti iwe kampani yako ibwanji ndakuti inetu Nation kumene kuchakula sogolere kuli ma editors amapanga ndi ntchito yawo amagwira ntchito ine yes I may be a founder I may be what kwa zimene zijasizo kundikhuza ine ndili kuno ndogwira ntchito ndi anthu ena sana mvesese mpaka na ma cabinet ministers ena they were not happy with him koma ena anadziwa kuti how professional he was trying to be ndimafuna kugwiriza mawu amene amanenawo ndikuwatheka ndithu anthu kunena kuti uyu timadziwa kuti ngwa UDF uyu timadziwa kuti ngwa TPP uyu timadziwa kuti ngwa MCP koma akakhala pa ntchito zimene zosapanga na anthu amene atachulukira mdziko this country can change anthu amadziwa zonena kuti PS wa agriculture tikudziwa ngokongolesi koma kuntchito za ndalezo sapanga nawo uyu ngwa TPP ndithu kwa PS wa Congress yes koma osapanga za Congress osapanga alipo people professional okay alipo ndithu professional ife imene makhalira pano pano anthu anganene kuti ndifasi panisachi nzovuta kudziwa yes because tikabwera pano bwana kaya ndi ambuya ako wapanga zolakwika umabwera pano kuzati kwambiri azikuimbira maute watipweteka pauza ntchito yanga mwene ndi maina ndikupwetekeni mapanga za kuchaya kupweta timachaya kuchaya kupweta nanga serious mbuya athu kwina amatiziwa ati ndazi mbuya amaziwa kuti kumati iwe lero pale pajama kuzati tikakhala pamene pajama ife sitimapanga za inuyo ambuya that's chimodzimodzi anthu akhala kumanena kuti iyayi maudindo amene amasankha president amakhala ovuta anthu kuti akakhale professional imapereka chitsanzo cha majudges majudges amati maina awo amatenga ku judiciary committee amakapereka kwa president and amakachita approve koma munaonapo nthawi inaka kumakhala ngati kuti chifukwa chokuti asankhidwa ndi president ndiye zikakhaze amangogwira ntchito yawo ya an example kuti you can still be appointed by the president but still be professional because he sitting is that office imene mapanga appoint not that an individual it's the office of the president that must but it means you still have to save your country ndi integrity kuti yes adandisankha koma kundisankhako samandisankha kuti nzikapanga za chipani amandisankha kuti ndikatumikire dziko palibe majaji a Congress palibe majaji a DPP kapena for lack of a better word palibe majaji a chakwera palibe majaji a mutari no posatengera kuti awa adasankhidwa nthawi ya mutharika awa nthawi yache amagwira ntchito professional ndena ngagwina kuzimavuta bwanji akakusankha amene kwa iwe waiwala dada kubweresa pano amene nthawi zambiri ndi tokha amene timafuna kutamika umaziguma uyu volunteer to do things that ena jamani ndiye munthu wapanga volunteer ena amazipereka takuthandizani takuthandizani kuti game isafute mina PS amene PS wa director mu ministry CEO wa Ujapa state ndikhoza kupanga zimezo bwana ndio mazada zili modzi ufuna weka panga tione you understand ufuna kutamika kuti akusunge pa ntchito zimakhala kuti ukuzikayikira iweyo because ntchito imene waipeza on merit umaziwa kuti ine andisankha out of 20 million or plus whatever Malawians because they know my capabilities deliver chief ntchito yako imafunika zotani imafunika izi panga zimene ntchito yako ikufuna even anthu atakupweteka kupanga zoona chief chilungamo chimazatukira
chilungamo chili ndi njira imene chimazaonekera anthu kuzana ati uyu adangompweteka koma amapanga zinthu zabwino. ngati mwango tipeza kumene madzulo ano mukuonera ndi program ya the hot current ndi otiimbira beru pano ndi otiimbira beru pano pa mpingo pano komanso alembi athu ino nda akutipatsira programu iyi ndi Sally's Enterprise. Sally's Enterprise is offering an incredible 18 days of Christmas savings from 15th to 31st of December 2025. Enjoy up to 15% off on range of top quality products, including the iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy A17 5G, Redmi Note 14 Pro, Apple USB-C 20W power adapter, Apple USB-C to lightning cable, and Samsung 25-watt PD adapter with 3 pins. This is the biggest Christmas savings ever. Terms and conditions apply. Merry Christmas and a Happy New Year from Sally's Enterprise, your go-to suppliers of stationery and electronics. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Program ya the hot current pano pa kanema wa times si kulowa notsopano munyengo ya Christmas pachinayi kodi yachaka chino pachinayi pachinayi sabata ino yes mfumu monge sabata mawa aya mfumu leo 21 kuli Christmas days away. tikafika pa Monday pano pachinayi tuja Kalowa Christmas. wiki ya Christmas. si mwiki ya Christmas. Okay. Yes. tipange bwanji zinthu zathu tiyambe ndinu yambani ndinu Abana ngati pali nthawi imene umaziwa kuti kumalawi kuno kwa anthu ali ndi ndalama ndi Christmas. Ma ATM ajama. Pita pamenepo palibe ndalama. Kupita mabanki malaini kuno ndi kunjaku. Chifukwa chokuti kakhala kachizolowezi kuti kafika munyengo imeneyi timafuna tipange mwina zinthu zimene sitimazipangako. So timadikira miyezi 12 kuti at least zizakhaleko kamoyo kenaka kabwino. Now zimene zinzosalakwika ukakhala kuti kuchita bwino masamu. Chifukwa nthawi imene ndi amasamu ambiri. Masamu ako aziyena kuti aziphatikiza bwinobwino chifukwa ali zina zimene uzizwa kuti zisungakwanitse nkusapanga. So zimayambira even mmene anthu tikupangira behave. Anthu amakhala kuti pano apanga switch off kuti mugwire ntchito makampani ena atsekera azaseguliraso ujeni azaseguliraso mu January ena pa 4 pa 5 makhoti mumbano pamakhala ngati skeleton staff imene kugwira ntchito so akakukonga nawo pano pa unyolo mpaka January akuyikapo akamakukwika ku ujeni kuja kusero kuja kukazaza ume kujako amakutengani kwakuchitani remand kujeni ku prison imakakhala pa shamba pachi moti kunyamula nthawi pano si amasewera Sinthawi ya kutenga pano pa chief ata mamwayo kapeza kabelo pakatipa kakhoti kakhala kovuta kwambiri because yamakhala kuti khoti ija yachita kutseka ndakungo amachita kunena tigwira ntchito timawazi and amachita prioritize milandu imene kwena kuti zipita kumene kwa okay kaya ndi anzathu amene timachita zatseketseke so ambiri amapezekano kuti pano pa imene amachita umodzi ena kumwano 4.5 week sabata imeneyi ine ndimakambirana ndi wajandana adakalale okay alembi lichalia mpapa wanu chabwino alembi tisanabwere pano pakuti ninatuluka nthupi musini mamva bwino then natuluka kuti ndipeze mankhwala koma tikufuna kuti gunda kawiri mapasti 7 munthu uchita kubwera mbali yanga ine kuyasa magezi pipi ine kuthawira mbali yake yekha wakabwera kukirikiti kubwerera kuti uyuyu sakuona kumuona ndithu ali pachonkulero chonchi koma you can actually tell kuti ndekuti pamene popoto ali kati watengeratu ali mu Christmas mood. Okay. So mutha kuona even mmiseo mwathu makhala ka period kuti apolisi yakuyesesa kuteteza ndiyeno ndi zinthu zokuti kwa anthu amene ali akuluakulu you understand when kids are excited about these things but kwa munthu wamkulukulu salary imene yalowa Friday pa 19 yina uzandira mwina pa 28 January ikuyenera kuti mabill onse amene amakhala mwezi wa December kaya ni ma school fees amene anakuzasegula January aja kaya ndi ma fertilizer ikhalenda market yomwe kama ilandira yambiri bwanji koma ndi yomwe muigawe bwino so makhala the usual things zimene zimachitika zimene zimapangisa anthu kuti kodi akuluakulu timaganiza bwanji ngati amalawi so ndi period yovuta kwambiri mbali zonse timakhala kupereka uthenga kwa anthu azisamalire bwanji anzathu apolisi amakhala kuti yankula tiyende bwanji nyumba zathu tisunge bwanji because nawonso amene amapanga zawo chifwamba zawo mbanda nawo safuna Christmas
mokuti akationa ifeyo aumadziwa kuti awali ndi ndalama ndingakala ndi bwanji ndalama imene toti kwena zikhala anthu osamalisa in general muna ndingoyenda choncho without having to go into details. Masiku asalawa akuoneka ngati ochepa, koma a lot can happen in the remaining days of this year. Taonapo anthu osaziwa kusambira au mafuna makalowa mleki Malawi muja ndikumafuna kuti azikapanga mapakisama in the name of Christmas. In the name of Christmas. Muntu sungasambirepo Akamene pakisama fakola anzathu nga kunyanja timasambira. Ino sunga kunyanja masambira. Masambira kuli ndi ayi kuchiteka matani kulibe ucheni malo agule mutsapala mulatu kuti mafuna muzitopeza kule ali ndi anthu ake tu ngakule mukandifusesa kule mesa tikufusa kuti kuchiteka matani ndafuna kufusa za kule pa face pano sali anthu ake amene mkoza kwafusa achafulumira nakadamu koma ineyo tikufusa kuti matani kuti kule alipo kuchiteka zimene kunena zotu ndeni ngutusandine kuti gule nkhangu kuti neni kumayankhula bwana inu bwawali ndi chabwino koma taonapo ndithu anthu akumapita kunyanja kuja nawo ana amasiku ano musamatengere masukulu awowa amaphunzitsa swimming. Ife kale sitinkaphunzira swimming ayo primary ndiye tiana ticha tikupanga zinthu mazi iwe wakundika mimba yako kuno uli nalenso mazi aja umamwatu usakufuna ndikupezeka mmene wamba kuita maina azigogo thandizeni anthu amalawi chonde masiku amenewa tisakondwere zija zomachita kuti mpaka na moyo wathu anatatokhala amasiye chifukwa cha masiku amenewa. Komanso popita kunyanjako mayendedwe sopano galimoto ngati suziwa sikuti uyamba kuiziwa chifukwa ni nthawi ya Christmas. Nthawi zina ndi bwino kunena kuti malume inu tipite limodzi muyendese fani amene mmadziwa kungomva kuti yo automatic imaphweka ndali yese kungoitenga galimoto automatic galimoto mpaka ukwera nayo mtengo yobwereka chonde let's behave responsibly. Komanso anthu tikamapita malo ngati amenewa masiku ano ndi ma social media aliyese kuchita kuziwa kuti banja lonse lapita kulumphi, banja lonse mwapita ku Joni, banja lonse ndi anthu kuti kunyumbako anthu amangolowa kutenga katundu muusapeza nyumba atasesa. Sikunena kuti you can't celebrate in the social media, you can. Koma nthawi zinabe muziionanso from the angle of security kuti simachita kuyika pa ujeni pambalambanda kapena pa bwalo china chilichonse chimene ukuchita anthu azitozoti akwera ndege ya nendikulo ndio amene ati afika kulilongwe masiku nanga si ndege anthu awambira kukwera komatu tavutika. So kungonena kuti amalawi nthawi imene a lot can happen, let's be responsible. I like your example. Inuyo ndi munthu mmodzi amene mmakonda kupita kumudzi kwambiri. This gentleman ansindo kunena mowakondweresa kwani munthu mmodzi onena kuti mwinaso a lot of weekends amakhala akupita kukakhala with his family and we miss that. Tili ndi ana amene akukula amene sadziwa kwawo sadziwa zibale awo nthawi ngati it's a great opportunity kuti mabonus anu aja uncle anu ajaso amene akuvutika aja malume aja amene zilonda zapweteka aja now also you can be able to come together nkusangalala ndi ana anu aja nkudya limodzi a time for family celebration. Ujeno uyu malemu Lucius Banda adaimba bwino kuti chuma umajenda abali yako sikuti ena amene mumanena ku nyanjawo usagaire koma sunga makasangalale ku nyanja pamene amayi yako aphika ujeni uyu luni makutoa luni kuti ndiwo zama amati luni ndi zamasamba luni kapena bonongo mwene kuterere mulidziwa ndiyo kuno kutauni kuno kuocha pamene anthu ukalongapo mwina potumene uja kuzongolwa nyanja muje sipafupi komanso ube uja kuti maja chigwadaso so amapezeka kuti akudya chigwada paja kuli chinango kwambiri ndiwo samangola nyanja muje kumanyanja ija kuti nthawi zonse nyanja okuzopita sakabera kanthu yes afumu so mavuta panopa ndazipha kwambiri kumapita kutali kuti apeze nsomba. So but the example what you're saying is kumakhala kumaziwa kuti pali chikhadwe chathu cha ife makamaka ma Africans timakhala extended families chifama iko ina madabwa kuti how is that your responsibility. So kuma ife timakhala communal life. So zimene munena zonzomveka it feels good kuti uzisangalala wina aliyense naso akusangalala osati iweyo kuzikondera zimene kunenazo kuti ufuna kudya zambiri mpana kusamwa weka ngati umamwa ujeni uyu kabangayo sali malevels you can't take more no you can't. Yes, ndiye chifukwa ndi Christmas ndiye uchite mpaka ujeni maboto 5 osajeraso. Yes,
anthu amapanga zimenezo Mapoto 5 nanga si anthu andikashi komanso kusangalala kwa ena ndi nkhani imeneyo kuti utamwa kupitisa umapitirira kuzopitirira munthu alipo anthu amalira maka ma spirits anthu amapita. So pali zinthu zambiri zimene zikhoza kuononga moyo nthawi imeneyi sizinasiye kuononga moyo chifani nthawi ya Christmas. They haven't gone on a Christmas holiday nazonso. They still as active as they would be any other day. So don't be a hero. Don't be a hero. Komanso muli pamene obanda kunonso kuli vuto Malawi kuno yomafuna kukhala moyo umene for city ili yayi. Nthawi zina accept kuti pamene ndili pano ineyo sindingapite malo akutha kuti zakuti sindingapange. Inu pale azimayi amene akupasa pressure azibambo ukhala life yonena kuti sayenera kukhala umene sangathe kukwanisa ndakumakaba. Paliso azibambo amene akumapanga pressure azimayi mpaka naena umakaenda njira zina zosakhala bwino chifukwa chofuna to keep up ndi appearance ina yake yooneka kuti ife anthu ali mungongole zonena kuti you can avoid chifukwa chofuna kuti tioneke mwa mtundu wina wake kuchita impression amene sakuthandiza sobweza manena mfumu uli mutsungaje zonse because it's Christmas ndio uzipezeka kuti mupoto momwe mwakazinga mu sausage opeka mu nkhuku waika mu nyama ya mbuzi ya ng'ombe akuti multiple choice uzira kusanga munthu ngaje zonse simosi munthu ngaje nkhuku 10 tizidya nkhuku every day for 10 days kuti mu prove kuti chani. You know, it's good to understand my levels ako. Ena amene mufuna pangana makamaka amene timakhala makwalalamo timakhala nyumba zoyandikana. You know, ndio umaona kuti nzako kuku akukazikira matumbi. Insunga nditero. Inenso ndukagula. Awazingira matumbi. Nanga si nyumba zathu zimakazo yanganizanga matumbi. Neba kamakazinga matumbi. Nde kuti pressure minimum. Awa akukazinga matumbi awo. Ndio ahezero alianza tu akazinga matumbi. Ife yayi. Komano tinene kodi mumona. Yeah, niko nina kupita. Nungorena kuti pressure imotoka sinakamba gula mandokeza baba koma iyo aziyambe ndikuona kuti ine makhala nyumba zanu ndikana mafuta iya nungorena kuti amamitsa so ndazimayi ndengere kunyumba kwa hese ya ndeti nditiwize linda mai banda akukazinga matumbi ngai ane bano ausa kufura simungitero ine nene kagula chibomu kwati kuti mati chibomu chisomba cha chibombe ya kuti nokhanga tizampikisana mmene makhala nyumba zathu zoyang'anizana na makondezi so teni tikhale ndimaleka chisazo cha gift na a gift nkata okay ndi drive awathu pa muzibano koma si wamasewera amapisa life musawere kumira musawere alibe mpata woyankha tikumujemelera zabwino lusofa nende ujemelera kuti anthu amaita kunena kuti azimayi paipo kuti mwamuna suyo ndimaleka chisazo tababa tana damuna awandema mulo type sorry jabule the member of staff here agifika kupinya azimaya kamana akuti ine ni mafront akwata na mwamuna ngati nkhata because of the way he's treating his wife. You understand, he provides janjani so kalibene ina ndifika ine namuzaso namuza asa kukuchemerera kuma behavior susokoneza baipo pochipacho kuti Moraro akulinde chimabwera ndi magamu ta types chimabwera ndi bus chimabwera ndi 4x4 simasewera kukhata zokinga time zatu sokana njomo mwimaliza banje nkhani alembi yake ine kumaliza kwanga nkonena kuti mchakachi ngati dziko munachitika zinthu zambiri. I think pamene tikupita so ku festive season so it's time for us as a country to reflect kwamba asogolere athu reflect pamakhala zinthu zina asogolere anthu akhala kuchemererani koma pali zina zimene anthu akhala kudandaulani kumapanga to reflect kuti kwa mchaka cha 2026 ine ndifuna kuti dera ili nditakonza I want to be a better version of myself chimodzimodzi ndife tonse kandi ma media houses kandi chani Malawi we can be a better version of ourselves. Ine ndimalize ndi munapotseka last week munakamba poza kuzindikira kuti kodi cheni chofunikira nchiti omwambe naika munganena kuti ukakhala ogulitsa mkaka natero yes mpamba wako sinkakawo yes mpamba wako ni ng'ombe yes akakufunsa kuti mmatani yes yankhulaki sikuti nimagulitsa mkaka ndimaweta ng'ombe za mkaka yes yes ni mafrandi bange pamene popo kuti munyengo ya reflection I think mumayankhula ine kwa ine reflection yanga inali kuti adindo akwena aziziwa yeah anthu amene ali nawo yeah kuti a product ndi ujeni so kaya ndi kundaleku
kumaona kuti uoni mkaka kodi ng'ombe nditiyo aliyese That's right, achita yeah. identify kodi ng'ombe unamva chifasi natanthauzira yes kwa ineyo inali mwayo kuti in whatever you do chimene ukupangacho ni mkaka yeah but identify kodi ng'ombe mucheni yanga ili pati Yeah. is it possible kuti I'm overlooking it yeah ndikumatama chinthu cholakwika Yeah. so ndikuyenera kuti ndikonze chichi Yeah. because sometimes anthu andochenjera So- amangobwera ni mkaka umenewo so inu ma politicians kaya wherever even pakampani ngati pano Yes. pa office ngati pano yes we need to Kandi know. pachalichi. Yes Pachalichi. yes abusa Ehe. kaya ndi ndani aliyese kaya ndi babanja muone kuti kodi pano pa ng'ombe yathu nditiyo are we tikuisapota bwino ng'ombe because jamu? nthawi zina timachita emphasize pa mkaka Yes. it's not the priority no imeneyo and the product yeah when that's you right. take care of ng'ombe Yeah. Yes. automatically mkaka chifukwa kupanda ng'ombeyo Yes. anthu That's a sadzakula business. mkaka Business kulipya. yake. Ehe. so munezimvetsa bwino Yeah. it was a revelation nde ineso ndinakakhala nawo so sikufanira aganizira ya Wale revelation. it was a revelation but Yeah, then so I interest no more mwaona nacho now. mene nandifikira Chabwino. nakakhala busy kupanga identify ina- how do we miss ng'ombe timaiponya bwanji Yeah. in everyday life aliyese atha kupanga apply wherever they are kuti ng'ombe yanga muchimene machitachi ndichiti am I taking care of that ng'ombe so that I continue to enjoy the milk because the milk is a product it's a product yeah so that product is coming because chilipo chimene chikupasa That's chani right, yeah. that product nthawi zambiri timayang'ana the product yes inetu ndimagulitsa mkaka Yes. ayi yes mulima ng'ombe Yes. kumudzi kuti matatu mulima ng'ombe za mkaka nde zisamaleni ng'ombe That's for right, you yeah. to enjoy good milk yeah inende basi palibe somauso Chabwino. mawango khala omweyo Chabwino. tikatere ndiye kuti tamaliza nanga sitili ndi ina ya tisalole chakachi sabata mawa pa 29 program yes pa 29 isiyotsekera chaka no pa 28 sorry pa 28 December pa zakasana Okay, so yes. Sabata- ndimeta za sekere titseka pa 28 koma timafuna tinene kuti Christmas Pachinayi. ndi wachinayi chaka cha mawanso ilipo yes musafi apa ndi osafa apa ayi ilipo so yabwino so kosa zona yes galimoto kuyendetsa bwino Yes. osamwa jangala kuyendetsa galimoto yes chifukwa chaka cha mawa kuliso Christmas yes mwina so muzaka muni dola yambiri kuposa iyi Ehe. ndekhala ni moyo muzaje dola yambiri ndipo ngati ulibe ndalama Yes, it's okay. it's okay Osamalowa katapira. kaya so ine timanena kuchali chiku kuti Eh. ngati munthu sana kupatse mphatso Yes. kaya mpa valentine Yes. kaya ndi pa Christmas ipa Yes. ngati uli nazo kuzakadzigulira wekha Eh. kuzazipesa wekha So zimene kuti anda ndadzigulira mphatso yes Eh? Yes. So if you ngati munthu sana kupatse mphatso pa Christmas ipa don't worry Buy you can one. go in a shop kugula kaya kamowa kako Eh. you can gift yourself things Exactly. osachita stress here yes don't stress oh don't stress tikuyamikeni pokhala nafe madzulo ano until next week it's goodbye